ingdeng 49 KYF Karbi Youth Festival kebipon along Miss KYF kebipon along Longri Kangbura Senar arong amekar Ramsing Bongrung lapen Rupa Teronpi asopi Miss Clearmina Bongrungpi ta chepatedunsi kechengsi anong-e chepalongdunsi West Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpi pen ajoksi Vothatlangso along kadokave arat atum pen archoponlo. Alangli aphrang pen Miss KYF chepatedunbomlosi alangli kachesiksedet pen kachepatedundun ajoksi undundedet titilo. Bonta alangli aning chepabibepin pen chepatedunbomsi alangli Miss Personality pensi chepalongdun chenglo. Lapen Vothatlangso ZKYF along tame chepatedun pen first runner up anong-e chepalongdunlo. Lapen Amul Faircon along tame alangli chepatedun pen hini anong-e chepalongdunlo. Lapen non ephong ingdeng 49 KYF along abangke Julie Beypi ahin pen support dunvek ajoksi winner anong-e longdunlo. Vothatlangso pen Khoya Tisso nangkelo birta Kedo Live. Rong aje along alangli kechengsi anong-e chepalongdun apot lasi nelitum Vothatlangso pherangke abitung pen alangliphan thangnat api pimo pajir mo pu same puhui pakpak pen same nelitum karcho ponji aphansi nelitum vanglo. Lasi nelitum Nening karong ke thepiklo athema la-an arong asor nephan nangchinghon pen kaike ta nephan support dun ver titi lasi. Alanglitum aphan aning karong ke pithek pon te nening sa. Neli kipuji ke lahelo, ining kehang akam, kemang akam pachun kejoi ke kali. Lasi kapachun nephan bor-ipik nangji, ephong phong ne keremdet kelongledet pen nening chepabibedet ne an pen bor-i pen ansose chepalongvekji aphansi nephan thek nangji. Labangso beauty pageant chepatedun ma long? Neli chepatedun iklo. Lapen first kachepatedun ke Miss KYF along chepatedunlo, halabangso ahut abangke neli long undedetlo. Athema nohok ta thang experience avepin pensi neli kacharli ta ave thang avesi dun but long undedetlo. Lasi ne halaso atum pen sitame neli ning chepabibe, neli matha ponthipje neli bor-i pulote arnisi arnisi ke laso akam chunvekji. Lasi ne puthot puthot belek Miss Karbi Anglong ta ho, Miss Queen of Karbi Anglong lahai along ta neli chepatedunlo, bonsitame longlelang nong-e ronte. Sitame Miss Personality abangke neli Miss Karbi Anglong alongsi kelongdun cheng anong-elo beauty pageant ahin abangke. Lapen puthot neli Guwahati along Amar Poribesh along chepatedunlo, haladak abang neli kethom anong-e chepalongdunlo. Lapen puthot ke dak Baithalangso ZKYF along neli chepatedunlo, ladak abangke neli first runner up si longdunlo. Lapen ako puthot chepatedunthu lake Amur Falcon along, haladak abang ta neli hini anong-e si chepalongdunlo, lapen non keduk si abangke ladak. Neli aphrangsi nangkejapon pu abangke ave, neli methangsi kachepidun, mane neli methangsi kachebor-i pensi pidun. Lapen puthot puthot abangke neliphan nangkejaponthu, nangkethanponthu, nangpakengponthu lake Miss Julie Beypi netum a-groomer lo. Alangli neliphan nang support pik nang, mane neli ha, mane bor-i pulote nangli unji pu nephan nangthanpikpik. Alangliphansi ne akero pik. Jasemet koson dolo? Oh, neli ning hanglang. Athema ladak chepate haidetlo pu pen neli ingtontongji pu abang kali. Athema ladak pen kangtui angdeng ta do-olang, neli laso Karbi Anglong arat angton aphan neli represent dun kangtung akethe kangtui angdeng along ta. Lasi non Miss Mega Central North East along ta neliphan nang select ponlo, haladak pusitame neli un-an pen kebor-i ponpo chepahaidunji.